Boum. Tsandisa message direct tsiparo. Tsinyangu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, watukufu. Ikao ngarombo Mnyezi Mngu ke mdjuha wa nono, ho handza hahe Rabbal Alamin. Mnyezi Mngu yadjaanliye ya ukaya randisa le kume la hwisa la hwenda ratimizi ye Ramadhani. Mnyezi Mngu yadjaanliye ya uka rifungu tsumu za kubaliwa, rifungu tsumu za rengwa. Mnyezi Mngu yarisamihi makosa ne madhambi yahatru. Mnyezi Mngu yadjaanliye ya ukaya izo rendao, nani izo rafanya, ze tsumu rafunga yarinike tauba na maghfira. Wa alaikum salam, Mama Hunaif. Wa alaikum salam, mwana Naima. Watukufu, wendji wadjoka ula hasara wakati ikao kwatsudjuwa omwezi mtukufu ikao ndo rilo nuwo. Kwatsudjuwa omwezi wa Ramadhani ikao ndo wahadja. Désolé, tsidjibu ze salamu zontsi pia, haini ntsudjo djibu ngudjo nisamihi. Ika itsoka ndjana. Wa alaikum salam, Marimsa. Wa alaikum salam, Hadidja Abzed. Wakati ikao, eza mwando ridjo handza mpartager message yahatru. Hauka inu message rirongozao ninyi wadzadze hatru, ho wana wafao haina usiku, o wana waulanao haina usiku. Wakati ikao usiku wa leo rizambao wana waili wafumwa, waulawa iho Filispiyati. Alaikum salam, Adhamat Ibrahim. Ikao inu message fort yaho wadzadze hangu walo hunu Farantsa, heza djiri usiku wa leo, harumwa omraya wahatru wa Filispiyati ikao wafu wana waili. Na wasaya ikao ngwao blessé. Inu message yandzo djero lidjirongoze hasontsi pia. Watukufu, haini mwanadamu harumwa omwezi mtukufu unu yatsusamihilwa. Haini mwanadamu harumwa omwezi mtukufu unu yetsumu yahe yatsurengwa, wo hali hasara. Wa alaikum salam, Masol mwana Bahati. Wakati ikao wendji ngwadeyao, ngwa insulteo. Wa alaikum salam, Mama Nawal. Watsina hata mba pite itsoka yontsi. Watsona hata mba rukwambwa imani. Watso udjuwa uka ngwadjo ukana muo hata mwahani wadji Ramadhani yasaya. Omwezi wa maghfira na tauba. Wa alaikum salam, Mama Chérie Marie Yusuf. Hauka si rilo pvanu, kapvatsi ulo suri ukaya ngudjoka ukana muo, hata omwezi mwahani, yadje yatsahe tauba, omwezi wa Ramadhani udje yasamihilwa. Oui, mtukufu Ali Taufik, l'homme fort, le père de grand cœur Ali Taufik, mbaba wahe amani, nde mbaba wahe ye maendeleo ya shikomori hunu Farantsa. Respect Ali Taufik. Wa alaikum salam, Djibaba Amina. Wa alaikum salam, Ali Karan. Watukufu, raha redjadja harumwa message yahatru. C'est obligé Ali Taufik rimtose. Hauka ngari amini kawaida uko hafiliha no ushababi, uko hafiliha ne maendeleo, nde mbaba wahe muziki, wa utamaduni wahatru, harumwa entsi ya Farantsa, ngaridjo msehi, le grand Ali Taufik. Watukufu, ndo umwambiani ya ukaya, unu ndo mwezi ikao haini yala hasara, yatsutsaha namna ya tauba na maghfira, ngudjo djitswa ho bangweni kiyama. Ngarionao insultes zindji. Ngarionao makalima mendji mayi yadjao. Wandru ngwadezanao, ngwapulanao. Seka mndru arudia karina udjibu. Karina udziza. Haukaya wendji waudziza. Sha wandru ngwao baina al-bahri wal-mashriq. Sha mndru tsodjo garder image, hata usiku wandru wadjo uparisana. Mndru yaonese mndru yauka ngweshelo ka pvanu hundeya. Uparo ndeya. hunu tsunu, hundeheli wakahandza, weye ndawe, ye ndawe hau tsi ndawe, ndami wakati yo ngudjo na ukaya, ngudjo elewa. Sha eka mndru nge ne telefoni yahe nge hule mndru djuwa, hasafihi hamba izo yandzao. Sha usiku mndru adjo ubahatishiwa face à face. Ido wakati mndru adjo kwamba ila bêtise. Watukufu, ye message ikao ndo liambao pvanu inu message, rirongoza wadzadze hatru ntsi pia, mlo hunu manga. Wa alaikum salam Fatima Fatika. Ridjo handza ha utukufu wahanyu, mpartage message inu. Owadzadze hatru wadunga we message, wandjie harumwa message inu. Oui, mama, hwelewa. Wa alaikum salam. Hauka ngadjo uka na besoin ya heze appel zahanyu harumwa direct yangu inu. Hauka Mnyezi Mungu nasamihi wa Komori, yasamihi emasiwa Komori, yasamihi nana owananyasi wahe she isiwa sha Maore, yaridjaanlie uka zitsumu zahatru zirengwa ho handza he Rabbal Alamin. Watukufu, rani djadja harumwa sujet yahangu, ndo uomba ye amani. Wa alaikum salam kana wahe, ihale dara, harumwa she isiwa sha Mayotte, ikao ngari amino ya ukaya ye Mfarantsa ndiye yatawala, ye ndo wendeso she isiwa, yapvo ye nde ulonisho. Yapvo Wafarantsa administrativement. Iyo randzao nde amani. Iyo ndiyo randzao watukufu. Harumwa she isiwa sha Mayotte. Radjomba Mnyezi Mungu, o usiku, ze ndrongoo pia djoka ufanyishiha, watsi ulawa mndru, haukaya nde pvanu, ba yaliko yendjeza. Haukaya wendji ngwambao Wangazidja ngwandjao ngwadiyao. Nasi ngaridjo uka ngapvo wadzadze wendji wa Maore mdjuwa uka ma insolent, yapvo tsi ndao pia ngamdjo mndru ne mvumbuwao. Mdzadze wa 72 ans, wo depuis longtemps ye mtsovu adabu, katsudjiona umaleni ikao ndo yakantsi sha ye udeya. Wadja wa Komori pvao, wadeyao, wa alaikum salam mon frère Nolan, wadeyao, iyo c'est pas normal. Ritsendjeze ze haine, hauka si nde rilo na ze famille zahatru, walo harumwa omdji she isiwa sha Mayotte. Wa alaikum salam mtukufu Hakim Radad. Ritsendjeze baya, ritsendjeze namna ikao ze famille zahatru wadjo hundra mashaka. Na ruombe nde amani. Izo ndizo rakabidi ruombe harumwa upande uwo. Pvwatsihe Mkomori hata polémique. Wa alaikum salam Maria Masufu. Pvwatsihe Mkomori haendjeziza. Eka ngapvo wa Maore wadeyao ritsideye. Na rikentsi harumwa ze dua. Hauka ngaridjo ya ukaya baya lo henda harumwa ntsi, lo wa miandro ntsi pia. Ngaridjo ukaya ngapvo wana wazalwa harumwa she isiwa sha Mayotte, wao kwatsudjuwa Ngazidja iho ndaho, kwatsudjuwa Ndzuwani iho ndaho, kwatsudjuwa Mwali iho ndaho, wazalwa Mayotte, wadjuwa Mayotte, yapvo wabala malezi ikao, malezi wayabaliya harumwa, yala wakao yahundra hula Mayotte. Yapvo ngaridjo uka wabala malezi mayi hala bumbwa ye Mfarantsa wabeliyayo. Wa alaikum salam Marwis. Yapvo izo randzao hindri. Si wa Komori, rilo Komori, na nasi rilo hunu Farantsa. Na ribaki harumwa ila amani. Radjo handza wakati ikao, merci beaucoup Hamada Mohamed. Ye Mfarantsa kangena initiative na solution yatukuze ze séjour za Mayotte. Heni udjo hundra séjour ngiyo ya un an, ya libérer hama La Réunion yadje métropole. Hauka owa Komori walo Mayotte, eka wahundru ze ndziya, wadjo tsaha wadje hunu depuis longtemps. Wao wadjo tsahe vie meilleure. Sha eka kartsu esheleya nayi, amdjo zipvuwa faifa ya pat, amdjo pvuwa. L'importance ne m'insulte pas. Pvuwa nyelezo ulishe bwa bwa bwa. Amfikiri ka we mdrumshe, je peux pas te parler du mal parce que t'es une femme. Yeka ze séjour zakana wa Komori, hauka ya Maore tsi ndo unikwa séjour. Yo unikwa séjour mdjeni. Ngareshelea ukaya Mayotte ze séjour wakandza wado nikwa séjour comme quoi wa préparewa heni djo hundra séjour yadje zahe métropole. Ngareshelea wadzadze hatru wendji wa Maore, wadjuha wa réveiller, wende wafanya madamano préfecture, waziya wandru watsi renouveler wa ze séjour. Neka ze séjour zika zibuliwa, Wahundru namna kayini djo hundra séjour. Ngudjo djuwa udja métropole. Idjo mkinisha wo msadjadja ulo Mayotte utsikaye. Heni ya hadja yanikiwa, yaruhe yadje zahe métropole. Wa alaikum salam Fahamia. Sha izo zidja, zizingamanya wadzadze hatru wendji. Wadjuhe, wafanye heni za ufanya, wende harumwa ze préfecture, ngaresheleyao, wende wazie, wandru watsinikwa ze séjour, wende wafanye madamano, ili ze séjour, watsi, zitsifanya comme quoi, mndru adjo dja udéplacer, o msadjadja wo ubaki Mayotte, wandru ngwao harumwa hasara. Mnyezi Mungu nahifadhwi she isiwa sha Mayotte, yahifadhwi maraya wa Komori walo Mayotte, yahifadhwi yentsi ya Mayotte, ha ukaya ngaridjuwa ya ukaya ze solution ye Mfarantsa ngwidjuwo, na récépissé ya La Réunion, iyo mndru djuwa hudja hunu Farantsa, récépissé ya Farantsa, iyo mndru djuwa hupashiya huenda Komori, récépissé ya Farantsa, nana e récépissé ya Mayotte ye Mfarantsa haibloqué, iyo nde pvanu ndjo amba ukaya widi yatru msadjadja, sha ngari amino ya ukaya eze séjour zilo Mayotte, ikaya wakati ze séjour za Mayotte, mndru ulibali ya séjour ya ena, hasihi Ngazidja, hende Dubai, hau hende Dar es Salaam, hende hahundru visa iho hadja zahe hunu Farantsa, Maore wasi yapvo, wapara hula Dar es Salaam, wabloqué ze séjour za Komori, za kimaore, zitrinwa visa. Iyo nde mana o msadjadja uliyo, sha izo randzao c'est la paix. C'est la paix watukufu. Ngarandzao e paix. E amani ndo radjohandza ihale dara harumwa she isiwa sha Mayotte. Ridjohandza she isiwa sha Mayotte shidéveloppé, hera ili warirende ndjema zindji. Ridjohandza she isiwa sha Mayotte shidéveloppé he shike sawa. Wa alaikum salam, ma sœur Mama Nizar. Ne zisiwa za métropole, sha ngaridjo ke Mfarantsa katsutsaha, baada ngudjuo hauka habloqué ze séjour izo, baada ngwandzo haina mwezi, hau haina mwaha, wandru warenouvelé, nao ze séjour izo kazitsina hata mradi, na pvo kaidjo andza wazilibéré, be so msadjadja udjolawa, hauka ngaridjo ka Mkomori ulo Mayotte, uwo ngwandzo ndzia yadje métropole. Amani na usalama ndiyo randzao harumwa she isiwa sha Mayotte, insha Allah. Mnyezi Mungu adjaaliye ezidjo kaupvira zipvire ndro, insha Allah. Pvwatsilawe roho, pvwatsifanyishihe massacre, izo ndizo radjohandza sha tsi mbalibala. Watukufu, ngamdjo harumwa e message yahangu ikao nde yanihantsi pvanu. Wa alaikum salam, Fahamia Faharia. Watukufu, ngamina message ilo très important nandzo nirongoze owadzadze hangu wontsi pia. Watukufu, ro wa Maore, ro wa Ngazidja, ro wa Ndzuwani, ro wa Mwali, haswa haswa amrongozo. Oui, mon frère, bwana Mustakim. Yao nde ma élus wa Mayotte, nde wapvira he namna yahe séjour ya Mayotte ikao itsidje manga, hau itsi déplacé nda La Réunion, kwatsona ukaya yo nde yatsonga wo msadjadja, nde yatsonga izo zabakisha heni Mngazidja, Mndzuwani yadjoka ngena séjour ya ena hadjodjuwa hwenda La Réunion hau Farantsa, wallahi o msadjadja kodjadjo djiri iho Mayotte. Emba pvyo narelewanu watukufu, ndjo harumwa e sujet yahangu yanihantsi pvanu, yeka zi séjour zila zika zilibérewa, o wanadamu wao wontsi pia wadjoka wadja hunu Farantsa. Na hunu Farantsa haina usiku ngapvwadjao ma migrés mille et mille et des mille. Combien de millions za Ukraine zadja hunu na wahundru pvahanu ngwalalao? Combien de millions et des millions za Ukraine wadja hunu lodasi na hunu Farantsa? Yapvo Wakomori walola Mayotte wao tsi hindru. Wao wandru siku ndzima, wo mraya mdzima, hau mna quartier mdzima wa mbili wa Ukraine yadja hunu manga. Yeka pvala wako walibéré ze séjour zahao, hau ze récépissé ngizo sana La Réunion, wallahi msadjadja ngodjadjo kaya iho Mayotte. Sha l'importance c'est la paix, amani na usalama, na ihale dara harumwa o mdji mtukufu, she isiwa shitukufu sha Mayotte, rimwambeni ya ukaya ye ma élus wa Mayotte, wao ndo watulio msadjadja, badjoka walibéré si wadjeni, baanda mrinika séjour ngasina wana, mbuli ya ripviri ridja hunu manga, ba manga ngwarengao ze kabila zontsi pia hunu Farantsa. Watukufu, ngarendao harumwa e message yahatru. Rambiye haukaya ye message inu ngamrongozo owadzadze wa Maore, no wadzadze wa Ngazidja. Hauka e message ndjoka uyamba pvanu, sera rudjo isha mwana Mndzuwani hau Mmwali. Ndo wana wafao haina usiku harumwa she isiwa sha Farantsa, harumwa yentsi ya Farantsa. Wao wana wa Maore. Hauka wana wa Maore no wana wa Ngazidja, wao ndo walio harumwa ze plasi za Farantsa wahuzao, watsongo hufa haina usiku. C'est rare mdjo ishiya mwana Mndzuwani ulio pvahanu uhuzo. Wao wa Ngazidja, nde makesi ripvahizao. Wao wa Maore. Iyo nde réalité. Motunda ze plasi zontsi piya hunu Ulaya. Ne makesi riyapvahizao haina usiku. Ikao usiku wa leo, wana waili wa Komori wafumwa harumwa mraya wahangu hunu. Waulwawa, wafumwa. Yapvo tsi hale, ngwadjo urengwa wasuswa Komori maduha udo ushawa. Est-ce que bo wadzadze izo ndizo mwonao maswilaha? Alaikum salam watukufu. Est-ce que izo ndizo mwonao maswilaha? Eyao nde malezi. Haukaya tsifanya message juzi, ya ukaya pvanu wana wanu, hohenda hata wadunge mwendo utso, mwendo mwi, nde négligence yaho wadzadze ho malahoni, baanda ngwarengawe mna riali waho wana hao walipvwao rangu watiti, au lieu ya uwafanyia mba projet, hau wawahulie mba nguo wavae, hau wambie bo mwana harenge 50 euros inu hule mba hindru. Wallahi na Mnyezi Mngu bo watukufu, o wananyasi, o wanashe watru ne wahu watru, kwadjadjo djuha, wado kantsi harumwa ze plasi, hata wende, hata wado fa haina usiku, rudo sisa makesi. Wao ndo wana wa Ngazidja, ngamrudi nambe, o windji wahao wa Ngazidja na wa Maore. Hasaswa Marseille pvanu wafao haina usiku. Waulanao haina usiku. Ripvehao makesi renda redziha. Est-ce que hopveha makesi ye ndiyo mwonao maswilaha? Kamkaradhi bo wadzadze hangu. Eka ngapvo zahamba rambe zinu mrentsi politiki na shuhuli tsona tamradi. Leo ngodjo djuhe mwana haho. E mwana haho ngo ndziani, ngutulano ndziani, habali ya 2000 euros hadja hunika mwezi. We mdzadze ne mwana haho katsina, kadja présenter fiche de paie, comme quoi ngufanyo hazi. Mdzadze ngorongoze mali zila hudjidiwaza ya ukaya maudu ye mwana haho ngudjo djahele kiyesi, hau ye mwana haho ngudjo ulawa, ngodjo hundra ndro, ngodjo wambia hau wambe ngolilo. Hauka wadzadze wendji wana hawo waulawa kukwa roha matsozi, wadjo roha matsozi hasibabu hindri. Na pvala rangu ye mwana enda katso ndziani uhuzo, pvala déjà yeye hasa adjitowa fidiya, pvala ye déjà nge pinda. Pvala ye déjà mwana hasa nge maiti. Pvale mwana nge maiti. Ewo wana wawaswili ndapvi? Pourquoi kawaswili pvala? Nde négligence yandisa shuhuli. Yandisa ze shuhuli. Ne ze activités za kikomori, zilo hunu ne ze mandzaraka, ikao wendji wahe ze mandzaraka, na wendji wahe ze nyikumbi za shikomori, wandru ngwaenda wadiwazo wana ukaya ngwaona wana walo na 9 ans na 11 ans na 12 ans, ngwadjo udjwa umanipuler wa wadunge ndrongo tsi ndizo bo wadzadze hangu. O wana hanyu ngamombao ze dua, hauka mtsomba ze dua. Mnyezi Mungu katsiradhi nanyi bo wadzadze hangu. Leo we mwana haho kadjaulwa, washe wa fulani haulwawa. Owahafa leo waili. Owaili wao waulwawa djana. Aye masihu. Harumwa saa 8 za masihu. Oui, DJ Sai, mon frère. Harumwa saa 8 za masihu waulwawa. Na wasaya wafumwa watsuhufa, na waili wahafa. Oui, maman. Koko Mwendza Baraka. Mnyezi Mungu naripvwene shari. Mreveye bo wadzadze. Ngodjo hunga wadzadze pvala wakantsi ngwalindo wana ye journée itimu. Wadje wawanike. Mama shindisho nahundrwa. Na pvalo ushao, e mwana haho ngudjo dja yafumwa. Maudu e mwana haho yofumwa ngodjo subuti, ngodjo subuti. Wandru wadjuwe ngarendo twangani. Epvanu kamtsudjuha mwenda mwahundra shawiri pvwe mwana ula yalo pvala yakantsi yo yahuzao, mwenda mwahundra solution mwana ula yadjuha pvala. Yadjo dahoni yatsamba hazi yafanya. Yenda fanya mba formation. Koze hazi ngizo hunu Ulaya. Sha ngamdjo kantsi yafumwa wandru wadjuwe ngarendo twangani. Pvala ngamwondo mwatsesheye. Wadzadze hangu. Owana wafu piya, owana wafu piya, Ngamfanyo bêtise. Ngamfanyo bêtise bo wadzadze hangu. C'est ça. L'argent sale. Wadzadze hangu. Wandru wana mwazaya. Ngambalo nkalizi za udoheya morongowa na utsaha état de droit. Wana hanyu wangamiya. Wadzadze wa Maore, wadzadze wa Ngazidja, namréveiller, namombeze dua, namtweze Kur'ani o malahoni hanyu. Mnyezi Mngu ahifadhwi malaho. O wana wafa hunu Farantsa, wo tsi wana wa Ndzuwani hau wa Mwali, wo wana wa Ngazidja na wana wa Maore, hauka wao ndo walo harumwa ye mabara, walo harumwa ye mabangwe wahuzao, izo kazitsumtusheni. Leo rilatsa roho mbili, ye maudunga, wo ushaonga, ezo ralatsanga, eze nda zazonga. Izo kamtsu réveiller, kamtsula mweze esprit, kamtsu yelewa. Hewe, o wana wangamiya piya, ngwao sawa no wana wapviro mo baharini wenda wohufa, wao wana wazalwa pvanu. Hayini mndru yalo ne makartasi yahahe. Yadjo udjuwa yende yafanye hazi. Yadjo udjuwa yende yafanye ba formation. Nyi wadzadze hatru ngamrengao ze mali leo ke mwana habala mapesa hadja wamba ntsu yatsaha. Idjo mkinishiha ye mwana waye. Yambe yanu mapesa hindri mdzadze hangu yatsodjo uyarumiya. Na mdambiyo wana hanyu ke mapesa yao maudu, kuna udjuwa, unihuliye bafuta unipvaze. Mwana hangu ye mapesa yao ni katsi udu mba hindru tsili yao mapesa ya haramu. Izo kamtsu zamba. Ngaridjo vuka ma sœur Alphamed. Izo kamtsu zamba bo wadzadze. Mdzadze ngauna besoin wende harumwa ukumbi. Yapvo mwana haho kutsu mrongoza kahwere ya mapesa haramu. Mdzadze ngauna besoin ya gauni wamba ngwandzo upvaye wende harumwa ukumbi. Mdzadze ngauna besoin ya 100 euros ubale wende harumwa ukumbi. Ye mwana haho yo hunika kutsu zilani. Wadzadze hatru tsi nde monani molila mola wa matsozi hasibabu ndo wana hanyu wanu. Haukaya hayini mdzadze ye mwana djo ulawa iho hadja, habaliya mapesa ikao tsi ya uharamu, hawe mwana ngukontsi mo ndziani ye train, yamba nguhuzo, yeke mwana hadja humbalilo mwangu amba, ne viens pas chez moi. Yende yalale pvondze, e mwana hadjo elewa. He wadzadze, usiku ngamdjo ulawa ndanyi nao. Usiku mndru ngudjo ko garini ndene mwana hahe wabaliye mwana abalale gari. Wala wako korijo wandru. Wadje yapvo wamuweni, ranyi ro wana mo garini. Oui, mazavalo ha l'argent sale et facile. Mnyezi Mngu naripvwene shari. Pvandza bangi mtsu réveiller. O wana wa Komori wafu piya. O wana wa Maore wafu piya. Kadja paro ona mwanadamu yaheya pvanu yarongowa sauf moi. O wanadamu watsongo heya pvanu wopvuwa na udeya na usafihi na urideya. Kwadja paro heya pvanu waona ukaya leo nde waola maudu nde wahaho. Ye waola hende e wahaho ngudjo hudja. Wanu wafa leo mdzadze hawo kadjaka udjinika shirika ngwadjo ufa leo. Wala wafa e maha yapvira. Ngwadjaka uhantsi ukaya ngwadjo ufa helila, na ngwafanya hazi inu. Ngasi wendji hunu Ulaya eraka ubidi rihime riwane, yoko wana niyo ndami basi ngamrudi nambe. Ndami basi ngamrengwe risque. Oui, naruombe ze dua, wadzadze. Unu mwezi yaka ubidi, hayini mdzadze ulo Marseille pvanu. Ritsanganyihe nyontsi piya, mrenge salle, hau rende harumwa bwabwa la parc, rende rakentsi, risome dua, ripvihizo wana, riombe Mnyezi Mngu, ho mwezi mtukufu, ne ze ntsu zahe Laylatul Qadr, Mnyezi Mngu yahifadhwi wana, mdiwaza piya, mkantso malahoni, kamtsufikiri. He wadzadze, mitwiramu ngamdjo ulawa usiku. Mitwiramu ngamdjo lala kakamdjo ha usiku. Mitwiramu ngamdjo remwa ni wade usiku. Usiku ngamdjo hufa. Kamna uhundra mwanadamu udjo mweshelezi zani. Haukaya ika ngamwandzo bidi mweshelezizeni, baada mumweshelezizani. Mtiti hufa, mdru mdruhazi hufa. Ngapvo wadzadze wangu wendji apvo djo mkinishihani watrendeye. Nende rangu. Zidje djadwamba zinu, e mwana tutura mwaka uzamba. Zinu akaureshelezeza. Kapvatsi mdru ko mweshelezezani. Yo ko mweshelezezani ndami. Hewe, kamwomboze dua. Karomboze dua. Karitsaha tauba. Kamrenge usiku udzima. Wandru waomba dua Mnyezi Mngu yahifadhwi ulanga no wana. Ba twamaya ya mdru mwana. Ngarudjoka heni ya ndjia. Uwe ngiyo très difficile horoha. Ngiyo très difficile horoha. Sha ye kun fayakun ye mdzima Mnyezi Mngu. Wendji ngwambao zindji kwadjaparo ona zinu. Kwadjaparo ona zinu. Wadzadze, kamreveye. Wadzadze wa Komori, isha mwahafilishani nyikumbi, wadzadze wa Maore, isha mwahafilishani mandzaraka, ngamnégligé wana kamwende harumwa ze shuhuli, o wana ngwaendao, wadungu mwendo mwiyi, o wana ngwaendao, wadungu ndzia mbi, maudu, waulana, wafumana, ngamwonao zadjiri ho usiku wa leo, wana waili wa Komori, wasawari pvadingo, ye si wanga, ye ngasi wanga. Subhanallah. Mnyezi Mngu narinike taufiki na muo wa ukinaivu, o wawanao ze komba, wawane ze komba pia. Ngodjo hundra mdru ikao ze sujet zahangu kwado intervenir, kwado saidia. Ngwandzao ze zahawo, ari ndo heya ne intervenir, n'importe quoi. Vous êtes qui ? Ngamina za sujet zahangu. Ndjaparo ona mdru pvanu. Yaheya, wa alaikum salam, Islam Said Amir. Waheya mdru pvanu. Yamba hayi ze sujet tula makozo na ngamumsaidio nifanye hama ndaye. Sha ngodjo ona ukaya ringwa una sujet zahawo ngariparo tula mwadja témoigner. Ngariparo tula mwadja rongoa. Vous avez votre sujet et j'ai mes sujets. Yeka mdru harenge débat ya mdru, nguwano niyo, nende niyo, yadeye wandru yapatsa wandru aibu. Moi, j'ai ma façon de parler. J'ai ma façon de parler. Hayini mdru ngena le bumbo lahe ne malezi yahe. Yeka tira moyo wanile wadzadze katsidja fanya, ufanya, husa hutsa wayo, ngufanyo yo. Fais tes messages. Mets tes insultes que tu veux. Puwashe oka ngowandzo. Mimi ntsina hudja harumwa pie ye débat ya. Wokudo dja harumwa ze débat zahangu. Wokudo nisaidia ze intervention niko ufanya. Wale ze intervention zangu mi tsi de vuba mdru madzina. Ze intervention zangu mi tsi de pvwa mdru sheo. Leo ka mdru ngwandzo anipare tula mdru il faut que interprète, vous êtes qui ? Mdru ndo yadjo kushinda ni exige. Nihe nifanye intervention. Alors que ze intervention zangu, mi tsi ndo na mdru dja pvanu, ye nisaidia, ye komba yahangu. Na mamdjoke komba hangu, ni komba ya risque. Mais je le prends. Parce que ni mlewao Mnyezi Mngu waye. Kapvatsi ni shababi djo nimila ndzia na shida nshangazi. Nika shangazi. Haukaya ntsi ho msiruni na tsatsaya. Sha ngami Marseille nkwamba ndo windjini. Là où il y a le règlement de compte, à Marseille. Je suis ici. Mi uho molala. Muzungula hemidu. Yapvo mi ntsisa no wanadamu walo baina al-mashriq wal-maghrib. Je suis dedans. La, la, la. Watukufu, wadzadze hatru wa Maore, wadzadze hatru wa Ngazidja, namreveye, bo wana hanyu wangamia, ngwafao hayina usiku, ngatsongo pviha makiesi, izo kamtsuziona, mdru utso wamba ula tsi de wahangu, e wahaho maudu. Eza hadja zo hudja. Hadua, zisihi, hadua. Somba Mnyezi Mngu arinike rahma. Le shari sho hidja somba Mnyezi Mngu aritole shari. Na mreveye nyi waheze mandzaraka wadzadze hatru wa Maore. Mreveye nyi waheze nyikumbi wadzadze hatru wa Ngazidja. Mdodjuwa ya ukaya ngamzayao, ne fasiri ya uzaye mwana dji ya hulele. Humzaya humlele, ngiwa hupvamba hindru wa ufanya hazi ule. Pourquoi utso ufanya hata ye mwana ya hulela? Hunégligé mwana, e mwana ngondo mbiyo ho ndziani. Katsu pensé, katsu fikiri. Mwambiye mwana ka bo mwana ha, mi mdzadze haho, tsisimbuha, ngena kauhunika mba hindru ule. Mi mdzadze haho na mbaba haho, karidja kantsi, ho place Boulevard National, rakantsi djeri nikwa mapesa djeri uhangaliye. Mi mbaba haho na mdzadze haho, ridjuha mbaba haho, hareme plonge. Mi mdzadze haho, tsifanya ménage pour tenir, ani, rihunike ule, rihulise. Pour te nourrir, de te donner à manger, de t'acheter des habits. Izo ndizo mwabidi mrambie wana hanyu. Sho wendji wahanyu mrende ha mabubu. Nganyi wahara no wana hanyu. Mrongoza yo mwana nge mhara umrongoza umwambia. Ambie mwana haho ka mbaba haho woyi ulo pvanu apvasa yalo mdru mduhazi. Haina usiku akaudjuwa yo enda Vieux-Port yo enda yo simbuha, na izo zontsi pia hasibabu ndawe bo mwana. Ze nguo uvayao mbaba haho kadjaka ulala pvo mtsana, kadjaka ulala masihu, hasibabu ndawe. Mi mdzadze haho tsika ubala grossesse, nenda no heya harumwa asasweri, na ntaraja no fanya ménage, nenge ndje nuhulise bo mwana hangu. Leo djuha wende wasimbuhe pvaho djo unike mbandru ya halali nle mi mdzadze haho. Iyo ndiyo yakaubidi watukufu, na mweze hanyu mwambio wana. Na mwelezo wana. Yeke mwana hende hata ngu pweteyo. Ngena ye 12 ans, 13 ans, 14 ans, 15 ans. Huoneke mwana ngu roho ye dunge wandru waheze mbio mo ndziani. Ngwandzo ye mapesa yatsona hata maana. Renge mwana umsise Komori. Izo ndrabo harumwa ze taabu zilo Komori zontsi pia. Hena usiku pvo kwatsufa mndru. Hena usiku pvo kwatsufa mndru. Izo ndrabo. Harumwa wo ubandu ulo Komori wontsi pia. Hena usiku kapvatsufa mndru. Na mrenge wana muwasise. Wende hula, wende wasimbuhe. Na wadjima hypocrite, non, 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 non. Komori hungu homa Marseille, mtsirambi ndrabo. Komori kapvadja he règlement de compte ya madahunu. Kuna utsoka Komori wone mndru abale arme yadje pvala, ba, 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 yende zahe izo ndrabo. Ngapvo usiku naka maître national. Mdzadze yadungana dini mwana, tsidungana damna hodingo, hodingo nidja. Ba, ba. Pvaka pvabakisha même pas quelques centimètres. Djo katsi bakishwa pvangu parce que wafuma ho usoni mwangu dja. Harumwa e magaze ila he mkomori uko uhuza, uko uhuze madjimbi. Magaze ya alimentation ya he mkomori. Watso yaremwa de mwana. Mdzadze adungana de mwana he mwanamme, ngamo dingoni djao, woyi haremwa. Ngala mdzadze yakawone mwana he muhindi. Yakawone mwana he yalawa oroho. Yaremwa ziasi. Na wala mi ngamo dingoni. Tsizuhudiwa, tsiguda mwe mashishiyo, tsihimi. Iko obligatoire nipveze ndéplacer, sheleya. Ehe! Mdzadze wo muhindi haone mwana he kuyalawa oroho yakaulwawa. Alhamdulillah kwadja mtsanganya na mdzadze. Halafu izo ngamfanyo hama yo bêtise. Kamkaradhi wana hanyu mwado wambia. Yo udjukana mwana, haono ke mwana ngu déraper kumsisi Komori. Kamna usubuti mdje mrambiye ndrabo kaya ye gouvernement, hula ngapvo kautsi ma assassin ya madahunu. Kautsi ukatili ya madahunu, mtsidje mrambiye ndrabo. Harumwa ze taabu zilo harumwa entsi ne gouvernement ilo yapvo, itabisho wandru, wodjuha Komori ngodjuha ampe. Ngozungulo heli wandzao usiku raho dja undra mndru ahutabisha. Sha muhantsu kaya woyi mwana Mfarantsa, ye bwende hata mwana yadjukandza ya hulatse kasete, ye mwana ndzo ahudjuse mwo msise. Hada ye mwana umwambi ntso bo mwana arende Komori. Bo mwana ha ntso wende waone kokwaho. Na pvala ngodo wa muhentsi hulata ya tubu. Rika Komori ngapvo wananyasi waka udosiswa iho wo tubu. Ngapvo wananyasi waka udja orantsiwa iho wo tubu. Ye izo nyi wadzadze zibandi mtso uzifanya. Ipvanu wani na wanashe watru walo hunu. Wakati wakana zibandi mwatso sisa hula. He? Mnyezi Mungu napvwene shari yapvo ngodjo enda hata uhundru wanadamu ambika no Komori mratsi rambi hata ndrabo. Komori katsidja Rwanda, katsidja Somali, harumwa ze taabu zidjiro harumwa entsi yahatru, wahiamba no kwamba mba ubinadamu. Epvanu woyi Karimu Shamda, woyi nge mwa mashahitswa, enga mwisha hamba. Iyo tsi nde mana rambao pvanu, ya ukaya wana wendji wafao hunu Farantsa, wanu wa Ngazidja na wa Maore, hasibabu nde hazinu. Hasibabu ndo ani, ye malezi owadzadze hawo watsuwabailiya owana wadjihundra walawo mo pvondze. Wafanyao wandzao argent facile. Epvanu hapvaha ndo udjao. Pvaho ngwandzo nihubloqué. Iyo tsi nde mana randzo relutter. Rone uka owana wendji wafao hunu. Ndeze ani ndo wana ikao walo harumwa ntsi inu. Ikao kwatsufanya hazi. Wakantsi harumwa ze plasi, ngwandzo mapesa yatsu ya usumbufu, wendji wahawo ngwatsongo ulana. Halafu hudja ngo, Mnyezi Mungu napvwene shari. Watukufu, wadzadze hangu, hayini zihundru wanashe watru, no wananyasi no wahu watru, ikao mwanika malezi, mwahafilihana shuhuli, mwahafilihana mandzaraka, mwahafilihana na nyikumbi, hauka wana wendji wafa pvanu wanu wa Ngazidja, wanu wa Maore, owendji wahao ngwaulanao, ngwafumanao, ngamzidjuwao, leo wana waili wa Komori waula, ani wafumwa. Ye maudu wanga, Mngu naripvwene shari. O ushao wanga, Mngu naripvwene shari. Mngu naripvwene shari. Narombe ze dua watukufu. Wadzadze hatru wa Maore. Wadzadze hatru wa Ngazidja. Wadzadze hatru wa Ndzuwani, nana wa Mwali. Namombe ze dua. Ye mna riyali waho wana wanu namfanye hayini za ufanya. Namfanye hayini za ufanya watukufu. Mdo niko wana hanyu mna riyali wahao. Mwana ngena besoin ya koshi djema ya pvambe. Ye mna riyali yahe yalipvwa kudja mnika bo mdzadze ngudjo henda yaketsi nene mabani hahe ho ndziani wahuze. Wanashe hatru wanga ikao ramba ze message pvanu. Ya uka wanashe hatru wanga harumwa ze arrêt de bus. Pourquoi wanashe hatru mralelwa ni mdzadze Mkomori, na mbaba Mkomori, yende hata wayenda huzo ziungo zahe? Est-ce que yao malezi mema? Karidjamba mdzadze hadjo zaye mwana yarentse mwana yangamiye. Sha si wadzadze hatru wa Komori, wadjihantsi ya ukaya profit ndo zahao, mali ndo zahao, kwatsutsaha namna ili wavukishe mwana. Ye mwana hahwereya 2000 euros. Ye mwana hahwereya 500 euros. Na ungodjo kaya ye mwana haho katsufanya hazi. Pourquoi bo mdzadze utso uzizimbisa? Bo mwana ntsurenga, e yanu ya hundru da. Mama renga, ntsurenga yanu ya hundru da. Wallahi ye mwana ngudjo djeleza ukaya ye mapesa nirumia, o mdzadze wangu atsokubali yarumia. E ya unga ona mana hindri. Sha shuhuli zimwafilishani. Mariage yamwafilishani. Owana ngwafao hayina usiku. Taabu ngazidjiriyo hayina usiku. Kapvatsi wola wala woyi. Kapvatsi mwanadamu yaparo na ya ukaya na nubise twiramu ye message inu. Narirongowe hasontsi piya owadzadze wadjuhe waréveiller. Ni mdzadze Mmaore. Ni mdzadze Mngazidja, ni mdzadze Mndzuwani, ni mdzadze Mmwali, sha hako nde mdzadze Mmaore, ni mdzadze Mngazidja, hauka yo wana hanyu wendji, wao ndo walo mo ndziani, ikao watsongo hufa hayina usiku, pvo Mnyezi Mngu ngudjo uhifadhwi owabaki, Mngu ngudjo ya ukaya, ye kun fayakun ye mdzima, ye nde mwinyi wa changer ze fikira. Sha Mnyezi Mngu harambia ukaya, من اجتهد وجد. E mwandza djitihadi ndo Mnyezi Mngu yadjo mba. Leo ka ngasi na djitihadi hindri, tsi nde uka ntso haho, no, hende misirini, uombe ze dua, upvehe legasho misirini, upvehe ze swadaka, uombe ze dua. Mnyezi Mngu ngudjo hukubaliya dua. Sha eka hukantsi, bo Mnyezi Mngu, e mwana hangu hanshindi, hende hakantsi pvala, sabu e mwana ola, wadja mpandwa muwe, yenda ho misirini waombe ze dua. Rongoze mwana heni makati yadjo hudja. Yo hambiya ka o mama mabe ntsutsaha. Wadzadze wendji ngodjuwa wanu wapvahizi wanu wana hawo. Ngwao ndo wafanya ze courses na pvale mwana he katsufanya hazi. Yeke mwana haho wo hatsodja hadungwa apvo. Ani hadungwa ili yaulawa. Ngodjo ulawa pvaho bo mdzadze. Na muamaniye. Ha, na muambiye, pvanu tula mwambari humaniye, mnitsaishe daye. Pvanu Turabu hafanya video harambia rimanieni. Ewa, Turabu ngamdjo monesa. Haukaya mdjo subuti. Baada kamdjadjo hula argument za warongoza. Mtsodjo wambia, umwana ha, pvanu vraiment eroho yangu nge tabu yao. Hauka Turabu hafanya message, ngudjelu zo kaya pvanu mapesa yanu. Wananyombe, Turabu ihari lemeza sha, mi tsi ndo ria ufa. Woni mle wa Mnyezi Mungu. Waeshe, hauka ngamdjoka kedo andza niliye mwanadamu, djoka tsi ulwa warangu hale, haukaya mi ntsidjo wasaya walo misiruni wa babu hawo, ntsidjo wasaya walo baina al-mashriq wa babu hawo, sha ngami hunu ikao haina usiku wandru ngwaulwa wao, na mimi ntsulia, na ndadamu ngwadjoka Turabu wa ilo mpublic, yoka présent harumwa mabangwe ya baina, haina pvahanu yoka présent. Watukufu, owana ngwao très important. Ye mandzara aka ketsi très important bo mdzadze Maore rahana wana wazaya. Wa ukubika utsi très important bo mdzadze Mngazidja rahana wana wazaya. Yeka ntsu tulo Wandzuwani ni wa Mwali haukaya wao sirar. Ngarivumbuwao o Wangazidja ni wa Maore. Hauka wao ndawo ikao owana hawo wabaya ze ledjiva. Ikao kwatsulewa, kwatsutsaha, kwatsina hata mba fikira. Wi ngamdjo mwana mahabibi, Sha ngamwambo hasibabu ya Mnyezi Mungu. Pvami ngamdjo kwa usiku wahangu udja, kuna kawendjeza hata dakika na nukta. Iyo nde mana ka mimi tsi ndo wazima kaliboshi. Hauka makaliboshi wao, wakoto baba bwa kapvatsi udjo, musu, kapvatsi udjo subuti yadje yanihimili yambe djao. Ye mndru udjo subuti, wa wanazala hunu ngwadjo djo hésiter. Wala seconde tso wa mndru wendeza. Sha wala mablédard hama ndami. Wala mbaiza mablédard hama ndami. Wala wakomori wadja hunu. Ntsuona mndru yadjo udja yanihimiliye yanishangaze. Ba ike ngena shono ndo hoko deni. Ntsodjo shinda nimbohesho. Ntsuona yadjo hudja yanishangaze, yanihimila betira mwindrindrindri. Wallahi na Mnyezi Mungu. Wadja wendji na wendji wa essayer. Wakati waona ukaya ze sura zikauha, ayi la bêtise. C'est comme ça que je marche. Le respect de tous les Comoriens et le respect de notre frère voisin de l'île de Mayotte. C'est la paix qu'on a besoin. Wadzadze hangu, réveillez-vous, faites les doigts pour nous tous, pour sauver nos enfants, pour sauver nos sœurs, pour sauver la communauté ici à Métropole. Vous aimez beaucoup très le manzaraka et le kumbi pour oublier vos enfants. Ya Latwif, 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. Ngarandzo appel za paix na apaisement. Wandru wahundre solution. Wandru waombe ze dua. Be mfa leo, tsi nde mfa maudu. Ye mfa maudu, tsi nde mfa leo. Wananyasi wafa leo, Mnyezi Mungu, insha Allah, c'est le paradis, ho handza he Rabbal Alamin. Mnyezi Mungu yawabuliye mbepvo, ho handza he Rabbal Alamin. Nano owalawa yawabushire mbepvo, ho handza he Rabbal Alamin. Haukaya ngasi harumwa ntsi ikao, haina mndru nge khaufu wa twamaan. Khaufu wa twamaan. Haukaya ngari amino ya ukaya haina mdzadze udjo one mwana, ra mwanamme, ra mwanamshe, ye mwana ngena 10 ans, ye mwana ngena 11 ans, handiso changer, ngena comportement ndrwadjina, humbaliya humsisi humbe ho mdjini, ngudjo enda re mwani maludi yano madja isimani hata, yandji ankili pendant 2 à 3 ans. Maman, je suis fatiguée. Maman, ngudjo elewa ubinadamu. Yaelewe ila galère ikao nyi wadzadze hatru mwiwono rangu à l'époque. Hauka nyi wadzadze hatru, na nasi wana hanyu, radja nyumeni hunu Farantsa, riwono heli rakao yenshi, riwono heli kao ndo rienshiyo, mndru ngudjo djuwa heli kao ndo yaendao. La meilleure personne que j'aimais, c'est ma maman qui vient d'appeler là. Oui, assalamu alaikum, maman, bon Ramadan. Ah, bon Ramadan, mon cœur, mon amour à moi, mon fils à moi, mon cœur. Merci beaucoup. Assalamu alaikum, Mungu nadjalie, kalifanya ibada, hadani lo yumbe Mwenyezi Mungu, idjalie, kikazi ya mbora kuza bure. Ikao rifanya ibada sha kubaliwa ni Mwenyezi Mungu. Amin. Mwenyezi Mungu asanganye zimo zahatru. Mungu yadjalie ke Mungu ni mwambi ikao wamformiwe madhambi yahao, ya walabi wapiwa ngo Muhammad siku wazalwa. Mungu ya rahati zimo zahatru kena nyonyi dzima, dojo kala mahala udzima, na udombele naze ndjema, bado zio ribasuli, ribasuli wana ikamwa wenze, Mungu ya hafadhi ni mabari, mafuri matiti, riyapangwa, riyaliyo, riyapangwa ya jawisha, uwa ya Rabbal Alamin. Amina, inshallah. Oh, tula mwana hangu ye émission, leo wewe fanya émission, ozo ndjibiwa, she émission ya leo inu, isayi, waye, je sais pas comment on dit. Donc, oui, si je le tire le chapeau. Parce que, pvanu, ye mana mdru ya zagazao, shujo kakazaya, shani mdru ya zaya, ndo mdato maya, ye mana, ya chamule mana mana. Pvanu, Mwenyezi Mungu aza duniani, shujo ka uri kusha maduso kiyama tilo wana, sha, ze mwenye amala ndjema zifanyao, au kana Mwenyezi Mungu amkana, المال والبنون زينة الحياة الدنيا. Re mali, ro wana, lintru la duniani, sheza baki yapvo ni ze mwamala zifanyao, shari, sawa, sawa ya zaye, mdru ya sikina mana, mali, ya ke mali, eka uku, yo kai uremu, she mwana, ekale, ne shi haye uremu. Tsidjibwa kabisa, bo mwana hangu tiramu, ye émission ikaza leo. Haukari de, tiwaza, tsidja pvanu, wotsi pvanu, en 86, j'avais 20 ans. Ngodjo kama mdzadze apvo, nadja pvanu rangu hale. E makati raka pvanu, ze twabiya zinu kazidjakaya hata na zidjadja lo wakati yo kapvadjaka nyikumbi. Ukumbi kaudjaka existe Farantsa. E mwana akaulolwa, akaulolwa hondani ha mdzadze hahe, kapvatsi mdru akaulolwa sali ngiya djalo ze mana. Wandru wakafanya ze nyikumbi, ho mozalwa, wadzadze hau, visa, ho mozalwa, pvala, ya kebali. Donc, yapvo wandru wakahenda hama mweu. Djangenge ze ngoma zinu, rizitendeza usoni, tilo pvali yo mali. Ngamdjo unika shahidi ukana ngamina mwana he mwana mhangu ya mzana mushi. Mwana mhangu wafanya hazi la mairie. Agent la société, fonctionnaire la mairie. Wahulu nyumba ntsanu waziwazirisa. Wahulu villa waka ukantsi. Mwana wahuliwa gari à l'âge de 18 ans, dja tadjo passer permis. Hahuliwa moto. Ye moto wo kadja toshiha, hende hadungu ze twabiya zinu. Pourquoi? Narikubali ukana ika mbaba ngondo hazini. Mdzadze nda koda honyeke mwana ngi adolescent. Kadjamba ukana ngusojo vuka. Sha narikinaye. Ika mbaba yendo ka hazini, mdzadze oba ko hazini dahoni, urentsi zi hazi utunde mwana. Parce que wana hatru piya, kapvatsi personne n'est sauvé. Parce que kapvatsi udjo amba ukana tsi sauvé ha, non, c'est pas vrai. Wandru ngwadjo lozi ha mesa, eza hundra Saidi ngazidjo hundra Abudu, rien n'est épargné dans cette histoire. Inu problème ilo zéro kabisa kabisa arihundra. Akuya twari ilio hindri, atwari wana wanu ngwandisao bo Thuram, leo ngamdokiyo. Leo je pleure, mon cœur pleure. Je pleure, c'est pas les yeux qui verse des larmes, mais c'est mon cœur qui verse les larmes. Ziatwari zilio ngazisao, ngazisao à l'adolescence. Mwana ngupvulwa wakati ya le collège. Ngodo CM2, ngo CM2 nge mwana. Ngodo collège, ngwadjifanyise no walo wahu. Mwana udo collège, mdru na mbali, mdru ya mtunde, mdru ya renge e carnet, mdru ya mtunde, à quelle heure il rentre, à quelle heure il sort de l'école. Bono, ha parce que mwana udo collège, ngodo ndziani, ha parce bani, ha parce wandru wadu hazi wanu wangamizo wana piya. Mwana ulo adolescent, ngodo ulo collège, ngodo udungu le beya. Mwatsi kola la décision tena parce que ono mwana ni wafanya, pvangu wandzo wafanye parce que, bo Thuram, kapvatsi hazi ndziro hama nde adolescence. Adolescence ya mwana manga, tsi sawa ne adolescence ya mwana mkomori. Adolescence ya mwana manga, haina mwana hata ma professionnel uzamba, ngamdjo nsamihi nde nyimba wakati. Haka ini mwana ulo na adolescent, ulo na 12 ans, 13 ans, uheya, à partir de 13 ans, 12 ans, 13 ans, hadji hantsi ukana pvala tsi moto mtiti ngwazidja dunge zila wona wandru wadu hazi wafanyao. Ngwazidja dunge zila une 17 ans, ulo na 18 ans afanyao, ngondo yandzo yake mwandzani wahe, parce que hadji santi ukana, ngudji santi ukana, pvala ngi haisa nge mdru mdru hazi, parce que hadji sokana ze poil, ma kapvani, hani ngudji santi ukana, pvala nge mdru mdru hazi, ra mwana mme ra mwana mshe. Ngono, halafu, wana wao wapoteye namna iyo, wapoteye namna iyo, narikubaliane ukana, eka mdzadze hende hazini. Mbaba ngondo hazini, ritoshele mbapvi titi yinu ridje rihureza ho wana. Hauka kapvatsi mdru ya épargné ha bo Thuram, c'est la vérité. Kapvatsi mdru ya sambe ukana mwana hangu ngena 10 ans. Mdru ya sambe ukana mwana hangu ngena 6 ans, je m'en fous. Kapvatsi inu wade wadjiri. E mwana ndo collège, e ulo sensible. Ngapvo wavoka, bien sûr. Sha wendji wapotea parce que ni ulo ndo collège. Mwana collège, wo mwana wa 11 ans ngondo collège. Ngupviro ndziani, une watoto wamba kana ntso ime pvanu, ngamdjo unika 50 euros. Hahimi hadali ya beshe 50 euros, ngwandzo yafanye comme les grands. Je vais faire comme les grands, montrer que je suis grand moi aussi. Wana wapotea basi. Olio urantsi mashuhuli yanu, urantsi politique ya ndrabo ya mashuhuli, ano Komori ngwaishiwe maesha hawo, ils s'en foutent de la politique, ya maandamano, fanya maandamano hata mdru ndandahu. Fanya maandamano, ndakane maandamano, hafu, wana hafu pia wapoteya. Wahangu ye, wahaho ye, wa fulani pia. Wadjo uvira, parce que nge video tsanganye wazimani wabedumwa. Nge video tundo wana, wana wapoteya, tama hafu pia, bochira. Juzi watoto wararu waulawa, watsanu wakata mikoma ye. Ye mdzima hafu le lendemain, mwangalia, ce sont que des noirs. Apvatsanu kutswenda mrani, mwaona motro marabu ndziani, mwamona yuza bange, tu vois que nos enfants, on dira, on a perdu notre espoir. Et tama hafu pia isa, on dira. Motira tama hafu pia isa, vane mana risa, lerje kunde mana. Hauna shepana uri kama le maudje, kama manu hazi shakari jua nele ando la. Wana wa Maore no wa Komori pia wangami. Warabu wa watu muhali hale, warabu wa uzane bange, wa ubwaze makazi. Apvatsanu wana hafu pia ndo warenga hena usiku. Tikale maroni eti wono mwana mtiti. Na mwana mtiti yarema wa 14 ans, ko balcon, yarema na rubu ya tapani, ya Ni wala waka ne motro ula sideki, na wo mna motro mara, haparisi waka mtsamwiso wa nanete. Tije onliyo le badi lo wilo wilo. Kam Allah, ya Allah. Courage, maman, courage, maman. Amin, amin. Courage, courage. Courage. Mnyezi Mungu nanike wadzadze watru subira, yawanike roho nkuu, hauka kazitsi nyangu. Ngamonao ini roho ya mdzadze ulo na wana, ikao katsudjo wahe maudu, yendo, ikao bidi zirihafilishe hasontsi pia. Kapvatsi mwanadamu, ni mdzadze Maore, ni mdzadze Mngazidja, yaparo heya hau shababi, hau mdjomba, hau manotabilité, hau mafundi, waheya pvanu walaani ze ndrongoo zinu raombeleyo wanashe watru no wananyasi dua, Mnyezi Mungu apvukisha bahi na usiku o wana ngwatsongo hufa wo ulana, katsufanyishiha. Izo zontsi pia ngazidjiriyo, ngazirendeshehao. Ede helene jusqu'à quand? E pvanu rika hudja manga, dje ritume, rinéglige wana? E rika hudja manga, ye mali ngiyo na mana hindri, mali ikao ngodjo ihundra. Bo mdzadze Mngazidja, hau bo mdzadze Maore, ha mandzaraka na nyikumbi unéglige mwana ho dahoni, yo mwana yadjuhe yake bandi, yende mbiyo, maudu djwambile mwana ho haulawa, ho ndziani. Eyo ngiyo na mana hindri, ketsina hata mana watukufu. Mali ikao ngodjo ihundra uke tajiri. Ye mwana ho maudu wo hifa, yambe nguhusitiri. Yahurengeze, yaparo wandru wambe mdzadze wangu hafu. Yadje yahulaze kaburini, yasehe yahulaze we mdzadze wahe, yahombeleze dua, yahupvesheze fatiha. Maudu ye mwana ho yafe. Ngodjo kauhantsi ya ukaya bo mdzadze, wanéglige mwana, ye mwana yo hutrendeya, e ngiyo na mana hindri ubaki duniani. Twiramu hafu, matwiramu ngena mu. E udjo kautrendeya matwiramu kaburini ndo. Ha mahaba na nyandzo, na sacrifice za mwana ndo, kapvatsi yadjo ka jamais, par exemple. C'est normal, wadzadze hatru. Wadzadze, réveillez-vous. Pensez un peu. Pensez à vos enfants. Faites les douas. Priez à vos enfants. Mnyezi Mungu yadjaanlie zidjo kana heri. Mnyezi Mungu yaribuliye eza, yaribuliye ye heri yahahe. Mdodjo ya uka kapvatsi zilo muhimu hana mwana. Kapvatsi ulo muhimu hana mwana. Mdzadze natsilewe faida nafsia. Mdzadze natsilewe intérêt personnel. Harantsi mwana hangamia. Mdru baliya handjani pvanu pvwaundjia. Wi hilali hilali. Ze mashuhuli, ze nyikumbi, ze maulida, zontsi pia zimdjiani harumwa ze fikira. O wananyaso wendji kwatsumwishiliani, ha ukaya mwana mdru mnika malezi, rangu wakati yalo na maha 5, humbeliya bumbwa la kiusilamu na la kiutamaduni. Mdzadze ngodjo subutu wambe mwana haho kutsumsisa Komori yende yatubu ba Komori. Kahutsi maesha. Kairiye mwana yabaki Komori yalime, yandjiye maungu, yapvae nguo za nkudi, yaremwa ni malundi, ne yakane muo yalewe dunia. Raha na udja umuhetsi hunu, yadjuhe yadozunguliya, na urantsi ukantsi harumwa ze place yadohuza, maudu ye mwana, yaulwawa, wandru wadohamba ukaya utsilile ba ukauzidjuwa. Utsilile ba kauhunika nawe ukaurenga. Izo ndizo mwandza bo wadzadze hatru. Yeke mwana hende hata hashiliza bo mdzadze Mmaore. Yeke mwana hende hata hashiliza bo mdzadze Mngazidja. Msise. Mayotte, ye problème Mayotte. Ngapvo massacre, sha Mnyezi Mngu ngudjo pvehe rahma, ngudjo pvehe heri, ngudjo pvehe amani, harumwa she isiwa sha Mayotte, yende hata namna ikao, ye udjoka Farantsa ngudjo renge mwana yambehe Mayotte, be mwana ngudjo sifilize hayake tranquille. Ye mdzadze ulo hunu Farantsa ndo djuwa Komori, kahutsi massacre, dja Marseille, yarenge mwana yambehe Komori, ye mwana yende yatubu. Mnyezi Mngu narinike amani, yahifadhwi wanashe watru, yahifadhwi ye Komori, yahifadhwi yadjaaliye owadzadze hatru wadweliwa ukaya, mdru kadotsaua mpesa, raha ne mwana mdru yamzaya. Mdru kadotsaua intérêt, raha ne mwana mdru yamzaya. Sha mdru tsaua ye mwana, be mwana, ndizo mama hangu, yapara pvanu yakaweleza ya ukaya, mali yeka ihurehemu, na mwana ngudjo hurehemu. Utsirenge mali hutowa hitswani, huratse mwana yende fidiya, ba wo hifa, wandru ngwadjo urenga ze mali wahudiwaze. Ze mali zaho zila ngezidjo mkinisho wadjo uzirenga, wazirumiye harumwa zina. Oui, mazavulana. Wazirumiye harumwa zina. Wazirumiye harumwa maaswi. Ne mwana haho kahutsauwe mwana. Kakuli kakuno. Renge mwana ulawe Marseille. Ngamina mwana mafanye commentaire ya wamba ukapturamu. Eba nule giri mpaka Marseille. Owendji wabaki Marseille bahari ye vingi yo moins cher. Owendji wabaki Marseille bahari hunu ngapvo communauté ngapvo ze shuhuli. Yeka ipasa ulawe Marseille, ne mwana haho yavuke, maudu yasomeze kulu wallah, yahubihize mtowe Marseille wende baina al-mashriq wal-maghrib. Wa alaikum salam niani wa Kemal. Yeka ipasa uvuke ye mwana haho maudu, yahurespecte, ye mwana haho maudu, yahwandze, yatsidunge, kabila indrwadjina. Hawe mwana yavuke mtowe Marseille wende harumwa mdji mndrwadjina. Wadzadze hangu, Mnyezi Mungu nahifadhwi wananyasi, yahifadhwi wanashe watru, yahifadhwi wahuu watru, yahifadhwi wanashe hatru. Haukaya haina usiku ngwafao, ba leo riuliliwa wananyasi waili. Harumwa mra wahangu, waulwawa. Mnyezi Mungu ngudjo warehemu yawalaze pvahanu pvwadjema. Mnyezi Mungu yahifadhwi yadjaaliye owadzadze hangu wa Mayotte, nana owadzadze wa Ngazidja wa réveillé waonese ukaya mandzaraka na ukumbi izo kazitsi important hane mwana. Hauka mrenge izo ndizo mfikiriyo, mduwaza wa ulezi, mduwaza ukaya mwana ulelwa. Ritsirengo umanga no Ufarantsa, ya uka mi Mfarantsa, hurantse mwana hadungu ndziya zindrwadjina. Ngamina une maman, ikao ye histoire yahe tsamba ngamdjo amba ketsu mwihisa. Sha ngamdjo mba pviti en bref. Ikao mwana hahe mwanamshe, hadungu kabila itso yahatru, ne mwana hahe wo ngena 17 ans, hambiya mdzadze hahe ukaya, j'en ai marre d'être musulman. Votre religion, c'est faux. Ola mdzadze hatundu, hahundru pvale mwana hahe, hadungu kabila indrwadjina. Iyo ndiyo udjo uhundra makaseti, rihimi pvanu ngarinikana conseil, laissez les femmes comoriennes, hani mdru atsungo uyandzao. Karidjadjo handza mdru atsenshi harumwa mahaba na nyandzo. Sha ngasi upande ukaya, ndo mdru tsotolwa harumwa ila communauté yahe, harumwa ila religion yahe. E mdzadze hatru wo. Déjà ye motro uwo baanda halawa ha mdzadze hahe naye ngena 17 ans. Hadungu mwanamme hambiya mdzadze hahe karangule wo mi tsi Isilamu, be religion hanyu yo religion ndrabo. Ngubilisu wanashe wahe wamdunge. Tsena, wala we mdzadze. Habibu, renge numéro hauka mbe sio de appel ya mwiso kahupara, 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. Ngam répéter pour la quatrième fois, bise ngodjo wahi urenge tsena. 07 48 45 19 33. Mnyezi Mungu nahifadhwi wo ulanga. Mnyezi Mungu yahifadhwi wana. Hauka haini ya djamanga, wo haka hudja dja fond de famille. Na ho fond de famille, ndo lola mdrumshe uzayo wana uwanike éducation ndjema. Mweshi mfanye ze projet zahanyu, nana mwangaliye owa mtowane. Sha karidjadja hunu, djeri sacrifier wana, ili rihundre mali. Mali, hindri udjo uhundra mana, yeka uhundre mali, ye mwana, humsacrifier. Assalamu alaikum, mtukufu. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Oui, mtukufu, aruhishiliha mwanangu. Mashallah. Ngasina masikitifu, hauka ye phénomène inu kweli ngetsi ngoyenda no renga nvuu. Na pvo wabidi wazambe, wazidjushiliye, wandru wahafili hama nde mdzadze hatru yamba yapvo na politiki yo masiwani. Ewa. Na pvanu avant ya ushuhuliha ne zilo masiwani na rishuhulihe no wana hatru riwazao. Waliwazao. Mi no suku ya mwando nenda, wala hamba la Castellane au Castellane, parce que pvala zihambili. La Castellane, yau. Oui, zihambili Castellane. Anda hula hahe yaye. Wewe ndiho Castellane, sila, oui, Castellane. Osiku nenda Castellane tsisikitiha. Hauka à côté yapvo ngapvo msihiri, tsiono wandru baba watimizi 20 wako usoni yo msihiri yapvo. À quelques mètres, watoto ngwako ntso yapvo huzare bangi. Donc, apvo Wakomori ngwapvirao yapvo, wao ndo wana hatru, parce que kweli, Bo Habil, tsi ndo vumbwa ye mubange, wala wana éviter me direct ili. Sha wazungu kwana helewa. Ngwadjula, sha Wakomori, pvanu zindraba pia ngapvo, hudiwaza ukaya pvanu tsika udo trazwa Komori mabus, no abana mtrawe tsika ngwa shikomori, tsende nde traduire, tsi bloquewa, tsende tsifitiniwa. Ushangayo, wakati ngoshiyo wanu wahe polisi ngwandjiyao, basi ngoshiyo hama nyunyi za kaza mridju ngazidjuhao. Ha, usiku wasa. Halafu zinu wababa wanu ngaripvirao pvanu, wababa wao ndo baba ho wana. Eni hali wao tsi wana wala wa harumwa quartier zilo zina wadja iho. Sha wao ndo wababa ho wana wao, ngwawaonao izo wafanyao. Izo kweli. Halafu ngaribakiyo, karitsudjuha ki communauté ya shikomori, karitsudjuha ki communauté ya davu, karitsudjuha ki communauté ya midji. D'accord. Sha ngaribakiyo hata zidjiri, zinu zidjiriyo, halafu mba pare mwananya, ndizo mbandza, oba hembe za bakadori. Ayi, no, mais, écoutez, parce que razi ba juzi riwono, kado bila kado ndaru. Wono wakahunu walili na wili, za ari wono Genève. Wasari kwa kimbi ju utautia. Ça sert à quoi ? Wallah. Na wili Genève, na hindrini, yeri hunu hindri. Hunu hindri. Yeri kaujuo kabala kaja zo hata faida. Sha umwe, na raba usiku ni kanti, idjo ki karumbu shawiri sha umwe essayer. Rikentsi, rifikiri, juzi ki kaba ze biezi heya. Kudjashiya mouvement Marseille, mouvement Paris, mouvement Gao, ndio na djo mlipa 4000 euros. Ha? Iyo ndio djumu wanatru wadaya hunu. Donc, kabidi wakati, parce que, rame Marseille, mimi yata muzamba, apvo nge dabala kwa wanono, ishe pande sha Begushi na shitweshi, sema timuha baka Marseille, bila Chifarantsa. Izo Chifarantsa, hauka Marseille, ha, idelese wane Farantsa. Idelese wa pour plusieurs raisons. Mais si mwono kwa wadjeni wa wendji iho, halafu, kwatsu investi, ha, parce que Marseille ndo mahala naona, yeka ufanya harumwa reportage, wadzadze wa homraya, waka ufanya cotisation walikeze likoli. Hauka ika ipvuha, wala wandzo pe contre wa plako hula, wadzadze waka utsanga dja hama Komori. Donc, mtsidjomba, eka nga wanu wa baba wa Rashidi, ya baba wa Lunyidji, nanu wadzadze. Heli ridjo urirengeze ndrongoo za kimashuhuli za Je suis un Comorien, Jamil. Économie, za politique, heni hono mili. Ha? Leo zika za bio, heni hono mili. Rangale phénomène inu. Ba mali heli mdzadze pia zamba yapvo. Leo nde wahangu, maudu nde wahaho, maudu nde wahe jirani, maudu nde mdjini. Pia, kamati mdru épargner, mwanalwa. Tsena pvo, babu, wambaya, mwini nga mi contre. Wanu wambo ko wana na ruwa Komori. Butira, ihungi upiri hana hunu. Non, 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 Habibu, yo na ike piri ho mdjini hanyu, imarangu, gardjabali woda si hawasi. Kwatsu, wana kwatsu, likoli kwatsu, kwatsu, kwatsu soma, mbehe hula endi ya galère, rahana hunu ho hima pvala ushe baba. Kaye. Sha kare no wandzari kubali, yo fikira, mdru wa argument, sha nina mdru argument, ika yo wandzari ki yo ne fikira, yo kare, bo wana Komori. Apvo hena mdru kutsudjuze he mwana hayi Komori, wende wadjundje hula wa miti na wafanye zila tabia zila wizo. Nge bidi ri essayer hunu. Hulu ho wana ngwa hunu. Ho harumwa malezi ya hentsi hunu. Oui, bonjour, Mama Rosette. Namna wadjushinda hunde shawiri. Parce que wana tego kiri, izo kiri, pvanu hena mdji ngwadjuwa, uka mdzadze ndo re mwana hayi huza dandi. Hakudjukiri wandru wahile kimdji, wale ndo mdzadze, ndrongoo zinu, ngidu fanya taratibu hata wana, ndiwaziye. Izo zibidi sha ngarudjuwao ya ukaya, rika Komori swasaya ngasina wanashe watru waka udobala udjaiho, rika ndasi nao, waka ugalère, rika ndasi nao, mpaka masihu nge wale, alhamdulillahi, wadja hunu pvo raha dja rondru ngwao massage. Rahana uka hubaki pvala wishiye moto Vespa idja pvala ba mbili zo kazidja heya hula. Botira, botira. Amdani ukaya Ukaya wewe huono, au wewe huishiya. Mimi ngamina cousin direct, hafanya le tafsiri iyo haono. Mutru kaunishi mi naye, 24 sur 24, presque. Parce que avo kata mi tsika bani hahe, rika ushinda yesere, mwamba mbali ravi, tsika mi naye 24 sur 24. Effectivement, hodja hunu haziamba bize hila. Sha, yayo makati, sika sina à peu près 15 ans, 16 ans. Ya hapvasa, wendo renseigner Komori, hapvasa. Haini heli djo ukaya, haini heli djo ukaya mwanama Habib, ngamindao sha haini heli djo ukaya, yeke mwana ngena 11 ans, 12 ans hahushindi, baba ngapvo walio na 13 ans, wao ngwatsauwao, walao malahoni hao wende harumwa foyer, wanawashe. Ehe mwana hama nduwo, mbe Komori yende harumwa foyer rone. Ngudjo enda yarengwa ni turamu, yarengwa ni djo par exemple, sha kena uka sawa. Yapvo upande uwo, ehe, pia, wewe. Sha ndizo, apvo ngamindawe. Ehe, emadhwamana walo hunu si diaspora rikantsi dje. Esi karikantsi rahadisi, yesi karizirongowa, yesi si karibabuha, esi karombo dua. Tsena nda izo, ndo wewe. Sha mi tsena, amba Fatiha na mnedjibwe, eheli. Eheli ngosho wandru, wahe harumwa ze réseaux sociaux, ngwa défendre Azali, ngwa défendre wana intérêt watiti wa hula Komori, na djau, na djau, na djau. Ani, ngwandzo ika hau ngasina intellectuel, wabala wa décider djau, mais attends. Eka kweli ngasina intellectuel Farantsa. Ila bari ntsushinda raparo wazazi, raparo wababa ramba, question. Tadjali mkarikati ra hadisi. Sha ngarilindiyo wandru wabaya hatru, watsenda hulu wanu maha 50, watsuvira likoli, au wavira likoli sha, watsenda ihura henda mathalan, o waritse shawiri. Halafu ne de après kale shawiri lidjana mayo djabi, djana maka, wala notabilité, notabilité Komori sha tida hunu. Écoutez, hunu ngarelewao, ka hunu shikomori, hata ngaresho shikomori hunu. Wakudu enda harimwa cérémonie ya mzungu na wazungu, enda weleshwa maele na tide. Hunu re paranasi wa Komori singila maele na tide. Re paranasi wa Komori sindi reme ukumbi. Re paranasi, abo ya, hunu ngaresho shikomori. Na hata ila mila na singi, zizo urumishiha hunu. Heli kile zizo urumishiha Komori. Maintenant, ngapvo wana ndugu kweli watiti, kutso urumishiha hunu Farantsa, ulu nga sarmantia, ikao yotsi, yotsi meti hatru. Sharti ive zara karamba, oh, ma notable, wala kwa jadi, ma notable Komori, ta, abo kutsuge. Oui, bonjour, ni Ani wa Kemal. Voilà. Marahaba mendji mtukufu Habib. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Watukufu, Mnyezi Mungu nahifadhwi owanashe hatru, yahifadhwi owanashe watru, wazalwa iho ani, owanashe hatru, walo hunu manga, nano wanashe watru ikao wa Ngazidja na wa Maore, riamini ukaya wadzadze wendji wa Maore, wadzadze wendji wa Ngazidja, ikao wadungu ze mandzaraka ne ze nyikumbi, warantsi owana, owana wapotea, haina usiku owana ngwaulwawao, ngwafumanao, ngwawangarumwa, ani ngatsongo pvaheza makesi na makesi. Na mdjuhe rombe ze dua, Mnyezi Mungu ahifadhwi owana. Mdru natsidjone ya ukaya leo kamwendi hata hutulwa la kafu bo mdzadze, pvala ndapvo ikao huzaya, ngawe na mwana, ngawe na ze edi za la kafu. Leo mwana haho, m'éduquer, mdungiye ye mwana yavuke. Ye mna riyale mwana haho yahundra, hauhundra wo, uliye mwana mbanguwo, ile mwana tsidjo intéresser ha, hadungo la ho ndziani hende hakantsi yadjo ulwawa. Uliye mwana haho mbakaba ya pvambe, ile mwana maudu, yatsiwone mdru ho ndziani yambe mna kentsi pvala ba ngamdjo hundra 100 euros. Izo ndrongoo zakaubidi rikentsi rifikiri. Ye masiwa ya Komori, nana she isiwa sha Mayotte, wadzadze hatru, na mfikiri ndro bo wana ngwafao haina usiku, owana ngwaulawao haina usiku, leo riuliliwa wana waili, waulawa usiku wa leo wafu. Est-ce que iyo solution? Ende hilo jusqu'à quand? Zinu pia nde ze shuhuli tsona tamradi. Zinu pia nde ze négligence za hanyu bo wadzadze. Zinu pia uvumuo wa mapesa ya hafula. Kamtsina ufikiri tsotsi nyikumbi. Kamtsina ufikiri tsotsi mandzaraka. Négligé owana hanyu, ra wanawashe, ra wanaume, wadungu mwendo mwi, wadungu ndzia mbi, ikao ye ndzia iyo ngedjo enda ya wangamifu, haina usiku owana ngwatsongo hufa, ngwatsongo ulwawa, finalement usiku wa leo, riulilwa wana waili, na haina usiku ngwatsongo hufa wana, wao wontsi pia, yaonda yala malezi, na ula mkontsi ikao owana wao wanikiwa, nyi wadzadze hatru mzi négligé, kamtsudjua uka, uwo tsi ubinadamu, izo mfanyao Mnyezi Mungu katsiradhi, hauka ngamyenshi hasibabu ndo wana wao. Attends, mtsudjua wengu ni pora participe. Allô? Ngami en direct, unipara participer en direct. Ah, ye coupe, bela de manena suka uhura, ngamdjo upara ka stimisi. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, Mnyezi Mungu yahifadhwi o ulanga, yaani ndo wana, hauka twamaa ya mdrumwana. Twamaa ya mdrumwana bo wadzadze. Twamaa ya mdrumwana. Wanashe watru wafu piya. Wanashe watru ngwaulanao hena usiku. Naruombe ze dua. Ketsina Mngazidja. Hauka tsi Mndzuwani tsi Mmwali waunga mwaho tsi bavuni. Sha ndo wana wa Ngazidja, no wana wa Maore. Hena usiku ngwafao. Hena usiku ngwafao. Hena usiku ngwatsongo ulana. Ende heli no jusqu'à quand? Namdjikomeye. Na nanyi wadzadze. Ikao mwabahariliya. Hewe. Maudu ngodjo hundra maswauli leke mwana haulawa. Amani na usalama, ndizo ruombao, heze ntsu za mwiso, ze tsumu zabaki, Mnyezi Mungu yarinike taufiki, ho handza he Rabbal Alamin, yadjaanliye o wadzadze hatru ikao ndo wazaya o wana nyumeni, walo na ze âge 11 à 12 ans, washinde wanike malezi, namna ya wagate, ba ngamtsongo renga ze mali, mwende mtwarumwa mitsango, mrenge ze mali zahao, mfanya n'importe quoi, kamtsuwahuliya nkaba wabamba, kamtsuwahuliya nguo ndjema wavaya, mwana ngu roho pvondze, ngondo likoli havamba koshi la nkudi, maudu hanikiwa 100 euros ne bani hahe, hahulu koshi, ye mwana hadjundwa halawa dahoni, na pvala ze mali zahahe ngono ndziro, homnika bo mdzadze humhuliya nguo ya vaye, umhule koshi ndjema ya vambe, wana wadjihundru wadungu ndziya itso ndizo. Mnyezi Mungu narihifadhwi, yamhafadhwini, yarihifadhwi hasontsi piya, ho handza he Rabbal Alamin. Longue vie à vous, nos mamans du cœur, et longue vie à toute la population comorienne et la population mahoraise. C'est la paix qu'on a besoin. Mnyezi Mungu narihifadhwi, yamhafadhwini, yahifadhwi no wananyasi, yarehemu wanu ikao ndo waulawa usiku wa leo, yadjaanliye ike ngwao hamwe Jannati Firdausi, haukaya ye mtukufu mdzima, ye nde mwenyi ujuje, sha tsi mwanadamu. Hata mpaka ndayapvo, bon Ramadan. Boum.